i zbog koje sam jedino dobro ovde i ona to vrlo dobro zna. Danas u WC-u, to si juče u WC-u mi je prišla i pitala me kako si, ja sam rekla jako loše. Ja sam dobila razgovor s mamom i da mi je bilo bolje. Rekla sam da mi je bolje zbog toga. I ona je rekla kao drago mi zbog i da je on jedina osoba koja mi ovde znači, s kojom mogu da pričam u krevetu da mi bude bolje i zbog koje sam jedino dobro ovde i ona to vrlo dobro zna. Danas u WC-u, to si juče u WC-u mi je prišla i pitala me kako si, ja sam rekla jako loše. Ja sam dobila razgovor s mamom i da mi je bilo bolje. Rekla sam da mi je bolje zbog toga i ona je rekla kao drago mi zbog tebe, ne znam, nadam se ćeš biti bolje vamo tamo. Ti on, ja sam rekla, nadam se da me nećeš razvojiti od slobe, zato što zna da mi je jako loše, i ona je rekla, ne, ne, nikad, kao nikad, toliko od drugog saveta, brat. Kako mrzim kad mi ljudi daju od drugog saveta, brat. Nemoj da pitate sad ništa, ajde vi šta da pitate, ajde. Vi ćete da mi savjetujete svi ovde, mršite, bre, kurac. Ti to nije jasno da mi nije dobro, se gušim u kratu, ne mogu da...